হাই বন্ধুসকল, কি খবৰ আপোনালোকৰ? আশা কৰোঁ চবৰে যাতে ভাল হয়। আজি আমি আহিছোঁ ইয়াতে পিকনিক খাবা। আজি ৰবিবাৰে আমি আজি টেঘেৰিয়াত আহিছোঁ। এইখিনি টেঘেৰিয়া বুলি কয়, ৱাটাৰফল এটা আছে। আমি ঘৰৰ পৰা 10টামানতে ওলছোঁ। 10টামানত হ'লে এইখিনি পাওঁ মানে 11টামান হৈছে। এনেই আধা ঘণ্টা লাগে, কিন্তু জাম চামটো জানে আৰু সেই জাম চাম পাৰ কৰি আহোঁ মানে আৰু 11টা বাজছে। সোণাপুৰত হয় এইখিনি প্লেচ। আহি পাই কিনে এইগিলাখান তিৰপাল টানা, তাৰপিছত চকা খান্দা, যা যোগাৰখিনি আৰম্ভ কৰিছে আৰু জুই চুই ধৰা। প্ৰথম গাহৰি আনিছোঁ, গাহৰিখিনি বইল কৰিব দিব প্ৰথম। আৰু ইটোততো পূৰা উৎপাত আৰু মাটি চাটি লাৰা, আজি কোনে মাতে আৰু। এয়া সেই চকা টকা খান্দি জুইটো ধৰিছে আৰু গাহৰিখিনি বইল দিব ইয়াতে। আৰু ইফালে এইখিনি জেগাত এই মায়ে কৰ্দে কাটি আছে, বিলাহী আৰু কৰ্দে দি মাছৰ আঞ্জা বনাব। বনাব, মই নাজানো এইখন। আৰু এই হৈছে ব্ৰইলাৰ অলপমান, আৰু এই হৈছে অলপমান গাহৰিখিনি ফ্ৰাই হ'ব। আৰু ব্ৰইলাৰখিনি মই বনাম বুলি ভাবছোঁ। জুইত কোনোদিনো বানে পোৱা নাই, আজি ফাৰ্ষ্ট। আৰু বাবু মানে ভাইটি আৰু মই সেই আনিব গৈছিলোঁ, চাহৰ লগত খোৱা বস্তু। চাহ আনিছোঁ এই ফ্লাক্সত ভৰাই, খোৱা বস্তু অনা নাছিলোঁ। জানো আৰু আজিকালি পিকনিকত জেগাততো দোকান থাকেই। এই চানা টানা কিবা সেনেকৈ ব্ৰেড সেনেকৈ লৈ আহিছোঁ, চাহেদি খাম। told your friend you're
tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Like nothing I felt, my mind overwhelmed. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray